Wangalizi watukufu wahe shabaka tele internet ya leo, rihundru e bahati ya siwonana na shababi mdzima mengoni mwa e mashababi ikao walawa harumwa le djera la Hamahame, harumwa umdji wa Wela, harumwa entsi ya Hamahame, ikao mwanama Kofi ye mdzima ikao mengoni mwe mazofera wahuu wahe ntsi yahatru ikao wo urumishiha harumwa umdji wa ezi Moroni. Leo tarehi 19, ze voti zahe mawakala zihisa ziresheha pvanu rizambao, ngasina takriban saa 12, e hawa ngiyo ndjema. Halafu tsikandza ndjuwe eze fikira zahaho, e namna waonao usiku wa leo, ne namna uyelewao entsi opvahanu ya faliki. Bon, mi, monsieur le journaliste Nono, izo nakautsaha nambe. Narirentsi omwambo esi wa Komori. Nane opposition wa Komori narirentsi omwambo. Ba Azali nde président he ntsi inu. Abada nde président he ntsi inu. Ngurumwe entsi, nguruzo voti. Raba karitsumtsaha, no apvo ngarimtsahao, parce que ngaridjuho rivoti. Apvo Azali kana udja démissionner. Yambe tsi président. Na si nde ramwe hantsi, ariditsi na bada si nde ramwe hantsi. Sha nguruzo voti, ngarivotiyo ha hawa ya amani, ha? Kapvatsi hata problème, kapvatsi ukozo, kapvatsi tsi raya, tsi arme. Sha zivoti ziresheha normal, ha? Ziwaziwa normal, ha? E ya hundru hanikiwa. Après zo nakatsaha nambe mi, monsieur Kofi, mi hazi hangu ju hazi ya taxi, mi chauffeur, mi bali ya taxi, nde hazi hangu, yo hundisa, tsizaya wana aidi nde hazi iyo, mi pvaya, mashallah. Sha, antsungu hamba masitifu yahe ntsi. Ka ntsi opvanu yahondra pvanu kedja bidi rambilana ndrabo. Parce que kapvana ndrongo ndziro hama hamba ndrabo. Na apvo ngarambo ndrabo, apvo ngasi wadziro na Azali. Wanelewa? Parce que Azali ngarambo si ye mwi. Na apvo rambo ye mwi. Sha ezo yahamba ngufanyo. Esi isi. Si ngasi wandru hindri. Ngasi harumwa daraja ya ndziro hana Azali. Parce que ngasi wanafiki. Na kapvana mndru mdziro hama mnafiki, weho na adhabu, hana kafiri. Eza bari ndi nirambo Azali, nalawe, nalawe, nalawe. Azali ngurumo. Yepvo yarumao, narambe, ngarambo nalawe. Ah, inarifanyile dalawe yalawe, ele dalawe ndi. Si wanantsi ridjo kafanya. Ah, ele dalawe ndi bo opposition, ridjo kafanya Azali yalawe. Ah, sha leo, eze leo, ze voti uziono namnadje, namna zareshe. Ze voti ngazipvirao ndro, ngazipvirao ndro, parce que zirewa normal, ngonelewa. Zirewa normal, e hawa ngiyo ndjema, wandru wavoti, watsu voti, yo nde hali, ngapvo voti, yo ngapvatsu voti. Sha ye masikitifu nilo nayo, mwe ntsi mbili ye ntsi ngendo nayi, ye ntsi ngapvo crise, ngapvo maesha madziro, Azali nalawe, ba Azali ngurumo nayi, yaridjo kafanya dje yalawe. Monsieur le journaliste, Nono. Hadjo kaudjuwa yalawe harumwa voti, eka mumharaya. Ndji mwende mwonesa utukivu wahanyu, hosoni mwe makandida wahe, BCE, hadjoelewa. Hadjoelewa. E message hindri wewe wadjo handza wambiye Azali, ne sirikali yahahe, holiho nde zadjiri leo harumwa ze voti. Mimi izo nakatsaha nambiye Azali. Ne sirikali yahahe zadjiri leo. Azali na continue yarume. Wanelewa? Azali na continue yarume. Ha? Omuhimu apvaha si wanantsi, mndru nake conscient nizo ambao. Parce que Azali, c'était la pouvoir. Welewa? Azali ngena pouvoir. Apvo kunadjwa urenga président umdeye, ngodjo arrêtewa. Wanelewa? Parce que uaminifu si nde ramnika, baada si nde ramnika, sha karitsu réclamer. Yo kana nalawe, ngaritsu mwamba mwambo bahi wahanyanyi kana lawe, ngulawe dje. Anariwane. Ha? Apva ngashinda nawe nawe, ngashinda nawe. Ngonelewa, ngodjo kanelewa dje karidjawana. Na pvadzi, ni pvadzi. Ngonelewa. Sha ngarifanyao ndrongo yo, ye armée duburi saruha. Naripvehe magaya, armée wadise mzinga. Raya hakoza, armée hakoza. Yo nde kintsi. Sha ndo tsoka na Azali nalawe, ngulawe dje, na apvo si nde ramvote, ngonelewa. Azali kanadjwa lawa, Azali c'était la président. Ngonelewa? La président. Apvo Azali kanadjwa hamba tsi roha, kunadjuwa ka. Wewe, handani, wewe, Kofi, ngwandzo uziye ukaya, mndru yatsambe Azali yalawe, hani mndru yatsa Engwambo dje, engwambo dje. Ha? Ani mndru yatsi critiquer Azali, mndru yatsi. Non, non, zo zipviri, zo zisa zipviri. Zipviri dje? Ohamba, ndo harimwa makiesi. Ha? Ohamba ndo harimwa makiesi. Ngonelewa? Azali nalawe? Utsitiye biliti ya Azali. Ngonelewa? Au utsifanye politique ya Azali. Ngonelewa? Au bora atsutiya ze biliti za Azali. Wafanyisha magwi. Naripasuwe zitswa, ripasuwe zitswa. Ngonelewa? Sha ngarivotiyo. Ngonelewa? Be sha voti mfano zihibwa, kapvana ndrongo zitso na conséquence. Ngonelewa? Be sha zivoti zihibwa, yo nde hali, zo risque. Awe pvo yahiba, ngaridjo kafanya. Na réclamer, réclamer nde. Abe, hani be, au tsi djau. Ngudjwelewa, pvangu nelewa, djo ndra ne conséquence, le djwelewa. Ngonelewa? Sha kena tso kiri, renge président kamili yambe nalawe. Yala, mimi, ya hazi hangu mi bali ya taxi, ngonelewa? Yo nde hazi hangu, nasoma, tsiza kado mbili, yo nde hazi hangu, tsilola kado mbili, yo nde hazi hangu. Après, mimi bali yo nde hazi hangu. Ndjadjo kana gari la hangu, we client wapasha le gari la hangu djona be, ndentsi le gari la hangu ari ndentsi. Ndrabo au tsi ndrabo? Ha? Ando ntsi le gari la hangu za barende? Ango tswe biwa, batsi bala gari ngwandzo nirentsi le gari la hangu. Eza barende? Ango djo babu, asha mimi ntsina rentsi le gari la hangu. Halafu yo nde hadisi ya husu si Maria na Azali. Azali nge monsieur président, ngonelewa? Mimi ntsina djo hamba Azali nalawe. Azali ngulawa za bari no eka twandzala. Ngonelewa? Apvo hamba Azali nalawe, ba nguru monayi, karifanye solution. E solution nde tsi mambo. Harumwa le suala wilo holiho we mwana muwa maha. Mbeni. Ouais. Yalipasua, Muhamadi Mwana, ngutuhumulwa ukadi yalipasua, hari zindji ngazambishao harumwa le suala ilo. Monsieur le journaliste, non, non. Era hudjatimize hadisi, parce que déjà c'est masi, ngonelewa? Era hudjatimize hadisi, tsikatsa nwambio kana, wo unafiki, ngonelewa? Afanya nayi, wo djinga. Ngonelewa? Kuna djo kana bwe wanena mzinga. Ngonelewa? Parce que ngodjo tsambaziwa, entsi wona bwe lidjo shinda liparise mzinga. Yo nde nkodo ya mtrume. Ngonelewa, holiho ngwambo ze kweli, ngena uaminifu no subitifu, ka ngwambo kweli, le bwe lila, kare bisimila, ngalidjo shinda liwane no mzinga. Sha holiho ngasi harumwa unafiki, ngarambilanao ndrabo. Ntsu wona bwe lidjo shinda lireme na mzinga, izo ndrabo. Halafu yeye yamenya le kesi Mbeni hafanya nayo. Sha, yeye hakandza yaonese utukivu wahao. No, wakandza waonese utukivu wahao. Ka mimi, yo tsi ndo, era hudjatimizi, monsieur le journaliste. Naam, naam. Yo tsi ndo pvanu ya bidiya, yo tsi ndo pvanu ya bidiya honde. Ufanye utikivu. Kawadjuha pvo tasi, pvo radjuha pvo tasi makesi ngadjao, rarete makesi, you know. Harumwa ye Carrefour yo ndjiya, ho capitale ho mdjini hatru. Kapvatsu ndjiya pvatswiri hunu ya bala hindru. Ngondzo za barende. Si mdji ngarengao décision. Apva tsi bala le gari la hangu. Huniziya pvahize, ndjo pvahiza. Ngonelewa? Apvo kuna udja nifanyisa effet. Sha katsu pvahiza. Apvo yapvo ngana mbwende. Ha? Ngodjo ukahamba ukana tsu pvahiza harumwa le gari la hangu. Ngodjo ukahamba bo mze hudjamba nayi. Bali hudjuwa ka mwanadamu yudjamba. Ngonelewa? Halafu hudjuwa kana heni wakati wamba ngofanyo ndrongo yo. Ngonelewa? Ha? Watsurenge mesure yahaho. Sha ze ndrongo zafanyisha hake ngwandzo uretire, no? Apvo c'est trop tard. Ye opposition wala majile zile, wala walo Ulaya, wala wananyasi walo Ulaya, walo contre na Azali, wamba ze voti zinu kazina uresheha, wadjo uziziya. Swambe kana, monsieur le journaliste, non, non. Tsi la ndrabo. Ngonelewa, parce que mndru wambo kweli, wewe pvaka pvadjo pvira ntsu ndraru. Azali nde wambo kweli, pvanu besho ngurendo ndrongo mbi. E pvanu wewe mndru wa Azali, wewe. Mi tsi mndru wa Azali, mi taximan, mi mcontre. Ngonelewa? Mi mcontre. Ngonelewa? Sha mimi tsi dhwalimu, ngonelewa, ntsina udjuwa hamba, mimi bela taxi. Ngonelewa? Wewe humcontre, we tsi mndru wa hahe. Mi tsi mndru wa Azali. Mimi mi shangiriya parti Juwa. Ngonelewa? Mi shangiriya parti Juwa, après, ntsina hamba ndrabo. Mndru kadwe bahasana. Wakati yahe ye politiki, ya présidentielle, ya ila ikililu ya karoha. Azali hadja votewa ila Sambi yakandza ndjiye. Sambi, monsieur le président Sambi, amba nari soutenir Azali, monsieur Azali. Ngonelewa? Bon. Si mi position, mi parti Juwa, mi handza Sambi. Nge dunge ze fikira zahe, parce que tsamba mi mwandza. Nge mi kamwandza ndje djo dunga. Bon. Tsidja tsidungu ze fikira za monsieur Sambi, le président, ngonelewa? Tsika soutenir hata tsifanyiliya Azali campagne. Sérieux, haka nguna Sha wewe kumwandza. Ha? Wewe kumwandza, ani we kwandze siasa ya. Mimi kapvendze, parce que mimi, yo mimi, tsukana mi kapvendze Azali. Ngonelewa? Sha wana ndrongo wahahe mno. Ngonelewa? Sha apvaha ngwambo ukaya nge ladhimu yatsi déranger wa nge déranger wa, parce que apvo zo ndrabo ngo déranger wadje. Nwende ru mwende président. Apvo wende mdéranger ngo djonda ni conséquence. Ngonelewa? Parce que monsieur le président, décision yo kushinda iredjeza dingoni. Ha? Andjo hamba mfano hadisi yahe filmu ya Mtrume Yusufu. Ngonelewa? Ngapvo wandru wakandza walise président sumu, ewafanyilwa warongoa ahadi. Président hamba na mwe wafe. Ngonelewa? Monsieur le Président, wahe filmu ya Mtrume Yusufu, hamba namwe wafu wandru wao. Ye hadi waka urengwa ndi. Ye mdzima akahandza anike Monsieur le Président ye sumu, uwo nde yarengwe hukuma ndziro. Sha ola waka waili wafanye mahadisi, ka ngwendo walise président sumu. Ngonelewa? Halafu baada ngwamba ngwendo walise président sumu. Ye mdzima habwanda dingoni pvala. Wasa wanike président sumu, ye mdzima ula reme président mhono. Utsinwe. Ngonelewa? E baada yapvo. Utsinwe, ye président afanya, kadjana. Harenge hawanika wanwe. Ngonelewa? Baada harenge hawanika wanwe. Heni mndru ngutsoka zapvo miomo dju. Hashiyemeza, welewa? Président no kazi ni kweli. Sha, no, nge bidoni wafanyile hukuma waili, esa yo, wadjo baki ngwadjo helewa. Ngonelewa? E baada yapvo hafanya, président. Hapvo askari yahahe, mamilitaire wahahe, armée yahahe, hawambiyo kana. Na mwarenge wandru wala, mwawapvehe prison, mwawafanyile hukuma, sha ye mdzima nge bidi wake prison. Ye mdzima nge bidi wake prison horo hapvo, ya miswa foto. Yongo djuwe hadi yafanyilwe bwana uwo, si ahadi ya kimwanadamu. Ngonelewa, wandru Warabu, wa Maislamu, ngonelewa. Ngonelewa. Hadi yafanyilwe bwana uwo, ye paro Idarusi. Ngonelewa, ye hadi yafanyilwe Idarusi. Haheziwa harumwa poto, halembeziwa mbondzi djau, ngonelewa. Warengwa puchari, hashelwa mindru ya hemizi. Ngonelewa, washelwa mindru ya hemizi, harantswa pvala, damu ido tsu. Hata harumwa dati la ntsu ngapvi, handisola pvwadosa nyunyi, magawa yedja mndrona. Yo nde ahadi. Halafu apvo kana djo hamba Azali na lawe, na, no, wo président. Ngodjo kana bale tsi legere lahangu, no lahangu. Ha? Andjo kubale nda tsi legere lahangu. Anambiye, journaliste. Holirantsi, kana wewe hudjoli hulu. Au hunipve manyu, hunipvashe hitswa, bwando djo nipvashe hitswa tsifu. Ehe, ye wala wakamba ukaya ze voti kazina uresheha. Baanda ya lelo zidja ziresheha. Ewe, we udjo handza uwambiye ndrongo hindri tsena. Mimi, engwadjo kana fikira hindri tsena. Mimi, monsieur le journaliste, non, non. Mizo nakatsaha nambe si wanantsi. Usanda si wanantsi, tsi ndo, nda si watiti. Ndo natawe hadisi. Be nu hadisi lo ndziro. Ah bon? Hakika nguna mtrume sérieux, mi ntsufanya bêtise. Mi ntsuambia ndrabo, mi tsienshi. Inu hadisi lo sérieux. Wallahi, wallahi, mi tsienshi. Namnadje? Mimi, monsieur le journaliste, non, non. Mi tsienshi, halafu zo nakandza nambe. Tsidjo amba heni mwanantsi, natawe. Natawe. Parce que kam be mbili ngaziwonao, mbe za kingazidja. Zihimi ngazipveshelwano rafali. Ngonelewa? Apvo pvanu za rwariya, harimwa she pvandre sha ntsi sho ndo hupviha, magaba. Naritawe. Apvo nkunu nde ikozao. Hala, naritawe, parce que yambwa mdjiza ndo djo mwiso. Ngonelewa? Kama nadi yetso lipvwa, wandru wanu ngwalipvwa, wanu piya ngwao sawa. Izo ndizo nakatsaha nambiye haka muna mtrume. Wanu piya ngwao sawa. Mi zo nakatsaha nambiye mi hazangu taxi. Hamiso, hamiso udjo ambia Wakomori ndrongo hindri. Mimi hamiso izo nadjo tsaha ni mimi binafsi, nambiye Wakomori. Wakomori, hususwani nde mashababi, raona mera nashe. Eni mndru nake makini, ka mndru ngena mba situation, mba situation mndru yafanya. Ka mndru katsina mba situation yafanyao. Mndru nake makini odahoni, ka mndru aroha mndru ake makini, mndru yado swali no pvehe istighfara, ka mndru ndumbe ndru ya halali ngulu yatowe swadaka. Parce que mimi nirongowa mimi para Koffi, mi tsienshi. Hakika mngu na mtrume, mi shababi, mi na maha 36, tsienshi. Ngonelewa? Halafu pvo naenshi, mze wahangu hafariki, après pvo mze wangu yafariki, mama hangu ndiye akanilela, halafu tsidjuhu, mama hangu antafikira, mama hangu adjalolwa ni mzeye wahangu tsena, apvo mi wonkabu wahangu, mze wahangu anikafikira, kana djuha utsahe pvanu somo hazi nditsamba, mi djo bala gari, mi djo ta peinture, sha iwe roho hangu ko handza mi bala gari. Amba enda tsahe sa Moroni, watsahe zufanya. Tsidja tsise Moroni, bon, masha Allahu, mi tsi wa pewu. Mwenyezi Mungu anike bahati, tsandiso fanya ye hazi yahangu, tsidola kado mbili, nde hazi yahangu, amina wana, ngapvo lo Farantsa, ngapvo lo pvanu, ngonelewa. Après, izo nakandza nambe mwanantsi, nadjikalme. Yabaki, parce que izo ndrabo wanu wandzo warete hasana, nirangamiziwa, halafu wakentsi hula. Izo ndizo nakatsaha nambe, heni mndru nadjimakinishe. Ba wakati usopviri, wakati wamba tsidja usopviri, mndru wakati. Pvandze ndrongo rizo nsho apva, mndru wakati, zinko na ushandji. Ho ushandji ndasi, kangasina imani na roho ndjema. Sha ka roho mbi na bwabwabwa, karina ushandji. Apvo le dalao, ndo tso do swali no pvehe istighfara, no towa swadaka Mwenyezi Mungu asamihi mndru. Mwenyezi Mungu adjudjuwa ongowa mndru harimwa entsi ndjema. Sha ka ngwandzo ukentsi unikaze ndrabo bari, ngono na mapesa, ngono na gari, utsi pva siri ndjema, utsi pva shati ndjema, utsi kaza miwani, ngonelewa. Apvo zo ndrabo ngotsodjo do zidi douleur, parce que apvo ngofanyo fitna. Na kama nendo sha mafitna, yo hangamiza. Halafu nde mana ntsi yangamiya ngasi wa pewu. Zo nde ze habari nakandza nambe. Marahaba mwana makofi, marahaba, marahaba mwana makofi, holiho ndeze kalima zahaho, Wakomori wontsi pia wadungu ngao hangayo, ze fikira zahaho ikao ndo waka uzitekeleza, nasi ngaruombao Mwenyezi Mungu mtukufu, ridje rionane nawe ha zema, ike mauti iripva nafasi.